ntawd kuv nyob no ces muaj li peb plaub leeg lawm nyob tsis deb tsis ze na yom. Ces hnub no kuv muaj ib niag phooj ywg uas nws nyob sab Xam Nws ntawd tuaj na, ces nws hnub no nws yuav ua vas kawj los yog cab vas kawj rau nws tus me nyuam, nws tus me tub no na, ces nws hu nag hmo nws kuj kaw lus kaw suab rau kuv tias kom hnub no peb sawv daws mus koom no, ces kuv kuj xav tias kuv yuav mus koom lawm kuv yuav thaij tso rau hauv no rau nej tau saib thiab no na. Nej los caum caum kuv thiab ib me pliag no kuv npaj tau ces kuv pais ces kuv thaij tso rau peb saib na. Hello, li ntawd no, kuv tam sim no ces kuv kuj npaj tau na yom, ces kuv yuav mus koom kuv niag phooj ywg uas kuv hais tias lawv ua vas kawj rau nws me nyuam ntawd na. Ces nej ho caum caum kuv thiab, kuv hnav khaub ncaws tau ces kuv pais ntag os. Kuv hnav khaub ncaws no no thiab es mus lawm los nyob ib nyuag qho deb tsawv thiab na yom, ces kuv hnav khaub ncaws tau ces kuv pais. Hnub no ces lawv ua me me xwb ces muaj me nyuam thiab txiv lawv kuj nyob tsev es kuv ib leeg pais xwb. Tau hnav tuab tuab yom, cas wb los nyuam qhuav sib yuav xwb ces wb tsis tau muaj tsheb loj thiab ces wb los caij tsheb cav thiab xwb ces kuv caij tsheb cav pais xwb ces tau hnav tuab zog, wb caij no los tau tau khaub thuas li thiab. No na, kuv tuaj, nim no yog niag kuv tuaj koom vas kawj, nws niag me nyuam li vas kawj, niag hnav lub tsho xiav zog nyob sab nrad, niag me zog nrad. Es hnub no ces nws kuj tuaj yuav zaub yuav dej qab zib tej mus ua ib pliag thiaj tau noj. Ces kuv kuj los ntsib nws ntawm no, nws tseem them nyiaj rau lawv. Ib leeg, koj yuav tsi no? Ua yuav poob thiab. Qhov deb ib lub hauv. Es koj ib leeg xwb los? Es lawv ne? Twb tias Maiv Lis lawv tuaj no ne. Kuv twb kaw lus rau hauv koom thiab tab sis cas tsis pom lawv li, hais tias Maiv hais tias lawv tus mus tab laj, tus mus ncig xov xwm. No ces wb yuav mus koom kuv niag phooj ywg hais tias nws ua nws me nyuam lub hnub yug na yom, ces kuv niag phooj ywg no wb los yuav khev na, yuav khev ib pliag tau no, coj mus ua kev zoo siab rau nws. Nim no yog nkauj Hmoob Xam Nws os. Ub, niag ntawd me nyuam tub ne los? Yuav ho me nyuam tub na. Phau ntawv loj mus koj, kav tsij. Yuav ib lub kom yog me nyuam tub mas. Koj yuav cov hom loj. Yog lub khev no puas qab no los? Qab dua cov ncav puas yog? Niag Ntxoog yuav thaij lees npias tuaj as. Ua no ces ho tsis tau npias li. Zoo mas, koj hais tias lub twg zoo ces lub ntawd zoo. Tus no thiab ntxhais Hmoob na. Peb tseem tos khev. Peb twb yuav khev mus ua kev zoo siab no tab peb tuaj xaj lawm ces peb tseem nyob no tos pliag peb mam li ua ke mus kiag pem lawv tsev nqa mus rau lawv pem. Ob tug no puav leej yog ntxhais Hmoob Nplog, peb kuj tau tuaj nyob ua ke rau pem Suav teb pem no na yom. Niag siab zog yog nkauj nyob nram Nplog ces yog nkauj Hmoob Xam Nws, yog qis yog nkauj Hmoob Vas Vias. Peb kuj yuav tau no ces nws me nyuam me me ces peb kuj yuav lub khev me me xwb, lawv ob peb leeg thiab ces ib leeg yuav ib yam. Peb tseem tab tom taug kev mus pem lawv tsev. Ib yam hais os, peb nyob sab Suav teb no txawm Peb Hmoob los tsawg tsawg xwb na yom, tam sim no los tsis tau coob thiab, coob thiab los teb chaws xyov loj loj ces nyias nyob nyias ib qho ces kuj tsis tau nyob ua ke. Ho cov peb nyob ua ke no ces peb yeej muaj noj muaj haus los lawv yeej tuaj, ho lawv muaj noj muaj haus los yus yeej mus li na yom. Ces hnub no peb thiaj li tuaj ua coj cov niag me nyuam na. Lub khev no yog yuav mus tso niag me nyuam. Sab tiag tiag li, peb los yuav txog lawv tsev, txog. No txog lawv tsev. Peb sab dhau, nce nce ntaiv txog txog siav li. Niag zoo zoo nkauj ntawd ntag na, niag es me nyuam yuav niag li vas kawj na. Es leej khaub, es tsis muaj tsov es. No, cov no yog nkauj Hmoob Nplog tag nrho na. Niag me me no, nws yuav ua nws hnub yug vas kawj na. Hello. Nim twb xub yev yev tas yam. Cov nej muab pua li no tas li. Nej yuav tau nyiaj hauv ntau na. Nej sab heev heev nej na. Xav hov Vaj Nyiaj, koj niam thaij thiab. Lawv mus mus hauj lwm los zoo nkauj. Thaij no tsis tau txiv. Cov no nkauj Hmoob Nplog tag nrho lawm. Yog. Peb kuj tuaj nyob ntev ntev cov pem Suav no ces yog niam pog txiv yawg lawv nyob ces kuj tsis ua zaub mov Nplog na yom, yog yus mus nrog phooj nrog ywg noj ces yus mam li ua zaub mov Nplog. Cov no puav leej yog nkauj Hmoob Nplog na, cov peb nyob ua ke, peb nyob sib ze rau pem no na. Nyias cov qhov tsev yog nyias no. Ua thav cau li mog. Nws cov tod twb tsis tau hle li os. Cov poj niam nyob no puav leej yog ntxhais Hmoob tag nrho li os. Cov peb tuaj nyob ua ke pem no, hnub no peb kuj tuaj ob peb leeg tuaj koom thiab. Kuv tuaj nyob ntawm no ces peb kuj tuaj tau sawv daws tuaj lawm ob peb xyoos. Tuaj nyob rau ntawm no peb kuj ob peb leeg nyob ua ke. Seb lawv ua tsi noj, ntxim ntxim qab, Maiv Lis cas nquag luaj na. Cas nquag luaj li. Xyov ua ntawd peb pes vas li nej thiaj ua. Mob ua kuv Maiv Lis, mob ua kuv. Kuv tas no mob mas ua kuv ib xyoos tas no mob mas ua kuv. Mob corona ntag. Tsis yog, kuv niag me nyuam yeej los los ntswg ua ntej ces kuv niag me nyuam mob mob ces nws ho zoo, ces kuv mam ho tsam me mob mos. Ua cov ko ua tsi thiab na? Kib niag pog lawm no. Ntxim qab tshaj cov paj yom. Koj tsis coj me nyuam tuaj los? Txhob coj tuaj no no li. Nej luag tseem qhuav ti tshaj plaws thiab pab kuv yom. Luag tsis muaj xav nyas. Peb nrog Suav nyob mas peb noj zaub Suav xwb, tab sis hnub no thaum twg yog tias peb tau tuaj nyob ua ke no ces peb mam li yuav khoom los ua zaub mov Nplog, cov zaub mov uas peb xav noj rau peb noj. Vim tias Suav noj tsis swm peb cov. Mam li muab ib daig kuv noj ha, cov ntsis ntsis ko na. Cas nqhis luaj li pom koj de ko. Loos tswv tsev. Noj mov. Peb ua ib hnub tas no ces peb noj mov. Tuaj pem Suav no mas ntev ntev mas tau noj ib zaug zaub mov yuav ua yam nyob nram Nplog es noj na yom. Hnub no peb kuj tua qaib pom qaib noj. Cov no puav leej yog ntxhais Hmoob os, ntxhais Hmoob. Peb tuaj nyob rau pem Suav no, nyob rau nram Nplog.